Мин темам аата Великий друг эвенков дух огня. Мин буоллаҕына эвенкилэр урут маннык сибээскэннэн олорбуттар. Онно үөрэттим. Бу маннык таба туоҕуттан, гортаниттан оҥороллор бу туоҕу. Онтон таба туоҕун гортанин ылан баран очищайдыыллар, хаанын, этин игин ылаллар, хатараллар уонна таба сыатын уулларан баран ити туохтарыгар хаппыт гортаниҥа куталлар ол сибээскэ жирын.